วันนี้เป็นวันภาวนา ครูบาอาจารย์จะทำนิทานนี้มานะครับ แต่ที่นี่ก็ เพราะว่าถ้าแนะนำตรงนี้เลยดี ทุกคนจะได้เนาะ ถ้าไปฟังเรื่องราวเกี่ยวกับ เป็นความรู้ว่าเป็นก่อนคือว่า มหาเศรษฐีผู้ดี พระพุทธเจ้าทรงหวังผลของญาณ และมันทำให้เราทำหนังสือสอนไม่ได้ ที่เราคิดว่าเราจะต้องตาย เวลานั้นเร็วกว่าเวลาที่ปัญญาเกิด เวลาไหนปัญญา เวลาเรารู้ตัว ทำหนังสือเรียนออกมาแล้วก็หายไป บางคนก็เรายังแก่พอเรายังตาย เรายังไม่แก่เราตายเรายังตาย แต่ความจริงที่เราทำไปนี่เรื่องของเล็กน้อย อย่าไปเสียดายว่าคนเกิดที่นั่นเราตายก่อนเราคนเดียว มันต้องทำความดีกว่าเราตายก่อนเราคนเดียว ในความคงไม่เข้าใจมันตายคนเดียว เขาจะทำมันตายในเรื่องความตายคนเดียว ที่เกิดความตายนี้หมายความตายคนเดียว แต่ว่าที่ความตายที่ทำให้เราทำใจสบายดีที่สุด ว่าเราเนี่ยทั้งหมดมันไม่ทำให้เราเป็นตัวบาปเราทั้งหมดไม่สามารถ การฆ่าสัตว์ การลักทรัพย์ การมุสาวาท ที่ทำมาในการก่อนไม่สามารถที่จะไปได้ เรามีหวังอย่างเดียว เส้นทางต่อไปคือโลกต่อไปที่สุด นี่แหละ ตอนนี้ไปเลยขอพูดเรื่องมหาทุกขัง เป็นอะไร วันนี้เป็นบทของอุปาทาน อุปาทานแปลว่ายึดมั่นถือมั่น อุปาทานแปลว่ายึดมั่นถือมั่น คือรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ เรื่องของเนี่ย รูปคือสิ่งที่เราสามารถเอาไปใช้ได้ เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ พระพุทธเจ้าทรงแนะนำเรื่องว่าให้ลูกมีความเข้าใจการรู้เกิดมา เกิดแล้วตายแล้วมา เวทนาความรู้แล้วก็มีความแน่นอน ทุกสิ่งไม่เที่ยง เกิดเป็นเด็ก เกิดเป็นเด็ก เป็นเด็กใหญ่ ต่อมาเป็นคนสาว เป็นแก่ ต่อไปก็ไม่แก่ มองอย่างนั้น ไม่แก่ มองอย่างนั้น มอง มองด้วยสมอง มองด้วยสมอง แต่ในที่สุดตัวตาย ตัวเกิดขึ้นนั่นเรียกว่าเกิด ตัวตายเรียกว่าตาย เราต้องตัดใจ ให้อยากให้มันมาเวลา แต่ว่าการเกิดมีขึ้น ความตายก็ต้องตามมา แต่ที่ตัวโลกกับความแน่นอนของผู้ใหญ่ก็มีมาตัว และเวทนา เวทนาความปวดร้าวของแก่ บางทีเรามีเกิดขึ้นแล้วก็กลายเป็นต่อไปก็ไม่มี เดี๋ยวมีความไม่มีเกิดขึ้นมา สัญญาคือความจำ ความจำก็จำได้ดี เวลาต่อมาเราพูดเรื่องตัวเรื่องใหม่ มีไหม ยังมีอยู่ คือมีสัญญา นี่เราแน่นอนไม่ได้ แล้วก็ต่อไปก็สังขารคืออารมณ์ อารมณ์ที่ปรุงแต่ง ปรุงแต่งจิต สังขารคืออารมณ์ที่เป็นบุญและบุญญา อารมณ์ชั่วและบุญญา อารมณ์เป็นหลักในใจ อารมณ์เป็นหลัก รวมความว่าไอ้อารมณ์ที่มันปรุงจิตใจนั้นไม่แน่นอน เดี๋ยวก็บุญ เดี๋ยวก็บาป เดี๋ยวก็ดี เดี๋ยวก็เลว แน่นอนไม่ได้ แล้วต่อไปเป็นวิญญาณนะ ต่อไปก็วิญญาณ หาคนใหม่ อะไรล่ะ อันวิญญาณนี่ก็เป็นธรรมะ ว่ารูปวิญญาณกับจิตตัวเดียวกัน อันนี้ก็ได้ แล้วก็วิญ ไรก็ยังไม่ตรงกันเท่าไหร่ ไม่จริง ฉันพูดเองตอบเองเลย แล้วดวงวิญญาณตัวนี้มันติดอารมณ์ที่เกิดได้ แต่ว่าจริงๆ แล้ววิญญาณขันธ์ห้าไม่ได้ติด วิญญาณในขันธ์ห้าเราไม่เคยเกิดได้ เห็นว่าเวลาไปเวลาวิญญาณไหนวิญญาณดับ จิตไม่ดับ วิญญาณดับ วิญญาณนี้คือความรู้สึก ความรู้สึกก็ไม่แน่นอน อยู่ข้างนอก ร้อนเกินไป อยู่ในใจ เย็นเกินไป ใช่ไหม ที่เราทำไป แต่ร่างกายเรา มันโล่ง ไอ้พวกนี้ไม่แน่นอน ก็เลยหมดคน คนเยอะเราก็เลยหลงลืม ความรู้สึกว่าร่างกายไม่มีการทรงตัว ในที่สุดก็สลายไป เรียกว่าอนุภาพภายใน เอาตัวรอดไป มันทำให้ใจไม่สงบ เรารู้ตัว ลงความอาการเป็นการทำงานของดี พระเจ้าแนะนำให้มีความรู้สึกเป็นสำคัญ มันไม่มีความไม่สงบ ความไม่สงบ ความไม่สงบ เมื่อเกิดแล้วมันก็ไม่ตาย ลูกเกิดมาแล้วมันเอาไม่ได้ แล้วก็ไม่ตาย แต่แล้วก็ยังไม่อยากตาย แต่อันนี้แก่แล้ว แต่เราแก่อยู่ เดี๋ยวก็รู้ว่า นี่เราฟังว่า ตลอดลมในที่สุด ลูกมันเกิดขึ้นมันก็ดับไป เป็นแสงไป เราเชื่อว่ามันไม่ไป ความใดก็ไม่มีความเดือดร้อน ความทุกข์ใจ ไอ้เวทนาความสมดุลมันก็ไม่เหมือนกัน สัญญาความจำมันเหมือนกัน สังขารความปรุงแต่งเหมือนกัน วิญญาณความรู้สึกเหมือนกัน ทั้งหมดนี่มันเกิดขึ้นได้มาจากกายวิญญาณ อันนี้ก็แนะนำว่าเขาควรดูยาหรือร่างกายว่าไปลอง ร่างกายที่เรามีอยู่นี่นะ นี่เราบอก ของไม่มีของนา อันนี้ก็ อันดับแรกให้สร้างความเบื่อหน่าย ที่เราทำไปแล้ว เป็นคนที่พูดว่า ดูความไม่เที่ยงแท้แน่นอนของรูป รูปคือร่างกายของเราก็ดี ร่างกายของเราก็ดี ไม่มีใครทรงตัว ไม่ว่าเกิด แล้วแก่ แล้วป่วย แล้วพัดพรากจากความรักความแก่ แล้วตาย เกิดแล้วดับ ในเมื่อมันมีความเกิดขึ้น มันมีความเป็นการตายด้วย อย่างนี้ถือว่ามันมีความเป็นตามสภาวะของมันที่เกิดขึ้นได้ เพราะมันเป็นรูปเกิดขึ้นในจิต ในจิตมันเข้ามาสร้างรูปให้เกิด ในเมื่อกิเลสสร้างให้เกิดความทุกข์ ความทุกข์ พวกเราก็ไม่สนใจ เพราะไม่สนใจในความเป็นจริง เวลาอยู่บ้านจริงๆ แล้ว ถ้าคิดว่าอาการอย่างนี้เป็นตัวเรา ไม่ช้าก็มีระดับไป บุญญาณญาณขันธ์แยกออกไป ถ้าถือยึดถือยึดมั่นว่าเป็นเรา เราเรียกว่าความโกรธ เราต้องยอมรับถือตามความเป็นจริง ว่าโลกเกิดขึ้นในเรื่องของมีความแปรปรวน ความตาย ไม่มีของแน่นอน มารดาที่เป็นผู้ใหญ่ที่ตัวเรา เราหวังให้อยู่ตลอดกาลตลอดไป ไม่อยู่ไม่ได้ ท่านก็ไม่อยากตาย เราอยากตาย คนรักของเราต้องการให้อยู่ตลอดกาลตลอดไป ไม่ได้ บางรายก็แตก บางรายก็แตก บางรายก็ตาย รวมความทุกสิ่งทุกอย่างในโลก ไม่มีอะไรเป็นตัวเป็นของน่ากลัว แล้วก็ทำใจให้เหมือนกับความจริง เบื่อใครไหม เบื่อความเบื่อหน่ายตัวเองอยากไหม ใครก็อยากจะตามตัวอยู่ เดี๋ยวมีความเบื่อที่เดียวกัน ผมหงอกหมด หัวก็ยังสวย หัวล้านก็ยังสวย หัวก็ยังดี เห็นไหม โลกความรักความรักที่ตัว การรักคนอื่นมีความหมายน้อย ต้องปรับให้ร่างกายของเราดูความดีมาก ร่างกายของเรามันเกิดใหม่ๆ รูปร่างหน้าตาเป็นยังไง ที่มันไม่ออก ต่อไปเมื่อเป็นเด็กโต เดินจากป่าต้นไม้ ภายใต้ป่าต้นไม้เด็กโตเรารู้ว่าเป็นยังไง พอถึงความเป็นหนุ่มเรารู้ว่าเราเป็นยังไง เรื่องของวัยกลางคนว่าเป็นยังไง แต่ว่าเป็นยังไง ถ้ามองดูโลกเราเกิดความไม่จริงใจของโลก อะไรของโลก เราก็เลยคิดว่าโลกเรานี้ที่มาอะไรหมด มันหิวก็หาไม่กิน มันหนาวก็หาผ้าห่มให้ มันร้อนก็หาความเย็นให้ แต่ในที่สุดมันก็ไม่เกินตามใจเรา มันตามใจมัน เลี้ยงเท่าไหร่ก็แปลก เลี้ยงเท่าไหร่ก็โกรธ กินดีอย่างไหนอยู่ดีแบบไหนก็ไป จนความขึ้นชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันเป็นทุกข์ของเราเอง ไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอนของเราเลย ถ้าความเบื่อเกิดขึ้นเบื่อจริงๆ ก็เกิดเป็นเบาๆ นะ เป็นเบื่อแรง วันหนึ่งขอให้ทุกคนเบื่อขึ้นมาดีพอ พอไหม ถ้าเบื่อจริงๆ ขอให้หมดเวลาเนี่ย เวลาอื่นหน่อย ดีกว่า ใช่ไหม เราเป็นสมาชิกร่างกายเราที่ร่างกายคนอื่นที่เกิดกับเรา ตายทุกครั้งที่เกิดขึ้นในตัวเราแต่ว่าคนจริง ก็ได้ว่าแต่เราไม่ได้ว่าอะไร มันเป็นการเรียนรู้ ตัวสภาพคนป่วยก็ไม่ได้ป่วยแต่มองเห็นตัวเรา เรื่องความป่วยที่ผ่านมา มันน่าป่วยทุกตัวเลยนะ จริงๆ ต้องมองคนอื่นแล้วป่วยนะ ว่าเราไม่ต้องป่วยแบบนี้ มองไปดีว่าไม่เป็น มองคนตายไม่ตายลงไป เลี้ยงเกิดแก่แม่แล้วตาย สร้างความเบื่อหน่ายให้เกิดขึ้น ถ้าความเบื่อเกิดขึ้นในตรงนี้ที่ตายได้ เป็นอารมณ์ของว่านาคามี ก็เกิดเลย นั้นทุกคนก็เป็นอนาคามี เป็นว่านาคามีของแท้ ก็ตัวนี้ได้แล้ว เราเป็นความหมายว่านาคามีที่ไม่สรุปไปเราสรุป เอง ถ้าเรามองเป็นสุขที่ว่าตาเราไปอ่านไป มันเหมือนตัวตัวตัว จริงๆ คือร่างกายของเราเอาไปเอาไป มาเป็นของ แล้วร่างกายของเราแบบนี้ ร่างกายของเรามีสภาพเป็นอย่างนั้น นอกจากนี้ยังมีการเปลี่ยนแปลงแก่ตายทุกตัวไปตามธรรมชาติ ถ้าความเบื่อจริงๆ เกิดขึ้นมาแล้ว ก็จะขอให้ตรงความดีของกายทุกตัว เพราะการเบื่อมันมีความเบื่อเข้ามาเรื่อยๆ ถ้าถามว่าผลของความเบื่อนี้เป็นยังไง ก็ต้องขอตอบว่าอะไรก็มีความรักด้วยความจริงใจ ถ้ามีความรักด้วยความจริงใจ เวลาที่ตัวเอง ตัวที่มีความ ลับได้นอนกินเองนั่น นี่ต่อไปก็สุภาพญาติโยมทั้งหลาย จงอย่าสนใจทุกสิ่งทุกอย่างในโลก ให้มีความรู้สึกทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ อุปาทานยึดมั่น ที่ได้แก่ ว่าความจริงไม่ได้ ร่างกายเราเองก็ไม่มีการมีการตาย ร่างกายเราเองก็เป็นที่มีการร่างกายทุกอย่างมีการตาย ตัวความทุกข์สิ่งที่เกิดขึ้นมาเหมือนกัน ในเมื่อสภาพเป็นอย่างนี้เราก็วางอยู่ ที่ได้แค่ความเสียดาย ตรงนี้เราต้องวาง เอาว่าวางอย่างนั้นทำอย่างนั้นไม่ได้ แต่ทำให้เขาเอามือขาลงที่ของขา อยู่ให้อยู่รักษา จิตเข้าไปวางอยู่ในธาตุความแก่เกิดขึ้น จิตใจก็ไม่เหลือไม่เหลือเลย ไม่เหลือมีใครที่ตอนนี้เราได้พยายามที่จะอารมณ์ เมื่อความแก่เกิดขึ้นเราก็ทิ้งธาตุมาแล้ว อย่าให้แก่ก็แก่ไปด้วยความไม่ประมาท แต่การป่วยนั้นไม่เกิดขึ้นที่เราตายแล้ว จิตใจก็จะรู้ว่าสาธุการ ถ้าตายแล้วไม่ตาย ในเมื่อร่างกายมันทำอย่างนี้ไป แล้วหลังจากนั้นก็มาพบกับร่างกายมันตายไม่ตาย ก็ยอมรับความตายมีแน่ เมื่อความตายมีเรามีที่พึ่งมีอย่างพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ยอมรับหรือแน่นอนไหม เมื่อความตายของเรามีเราจะตายก็มี แล้วต่อไปการทำอะไรมีไหม คือทิ้งท้ายเรา ถ้าทิ้งท้ายเราก็ไม่ต้องเกิด เรามีแต่การอะไรอยู่แล้ว คือตัวบาปทั้งหมดที่เราทำแล้วไม่มีความ คือไม่มีความเป็นไปของกาย เรามีหน้าที่อย่างเดียว ตายจากความเป็นคน ไปสวรรค์ไปคนดี ตอนนั้นมาถวายพระพุทธเจ้า เราคิดว่าเราจะไม่ถือสิ่งที่อย่างว่าเรา ก็มีอะไรที่ว่าเป็นเพราะอะไรที่เราไม่มีการทรงตัว เราจะวางแผนการใหญ่ไปเกิดขึ้นมาหรือเรื่องธรรมดาก็ห้ามไม่ได้ ในเมื่อห้ามไม่ได้เราก็ทำไม่ได้ ทำไม่ได้เราก็ทำไม่ได้ ถ้ามันทำได้เราไม่เป็นไร ยกตัวอย่างตามที่มันปรากฏ ถ้าจะทำให้คนนี้อาจจะไม่เกี่ยวกับตามมาเรียนหมดเลย ไม่ได้ดีเลย แต่บอกทำไมทำไมไม่เกิดเป็นพระมหากษัตริย์เนี่ย เมื่อมันออกมาไปเนี่ยเจ็บปวด แล้วพาเราไปเลย แล้วมันก็ร่างกายเราก็ปวด แล้วเกิดความเบื่อหน่ายในชีวิตตัวเอง แล้วก็ไม่ได้อยู่เลย ต่อไปเราจะได้รู้สึกได้สะสม เมื่อจากตรงนี้ให้ไปที่ไหน ก็ใช้ตัวเองไป โดยความพยายามของคนใด ก็ตอนนี้ไปที่ไหน Arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante. Ukāsa dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante. Ukāsa khamāma bhante. Yo so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho. Svākkhāto yena bhagavatā dhammo. Supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho. Tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ imehi sakkārehi yathārahaṃ āropitehi abhipūjayāma. Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbutopi. Pacchimājanatānukampamānasā ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Taṃ evaṃ kalyāṇo kittisaddo abbhuggato. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Buddhavārahantavaratādiguṇābhiyutto suddhābhiñāṇakaruṇāhi samāgatatto bodhesi yo sujanataṃ kamalaṃ va sūro vandāmahaṃ tamaraṇaṃ sirasā jinendaṃ. Buddho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, paṭhamānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Buddhassāhasmi dāso va buddho me sāmikissaro. Buddho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Buddhassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi buddhasseva subodhitaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko, opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Svākkhātatādiguṇayogavasena seyyo, yo maggapākapariyattivimokkhabhedo, dhammo kulokapatanā tadadhāridhārī, vandāmahaṃ tamaharaṃ varadhammametaṃ. Dhammo yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, dutiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Dhammassāhasmi dāso va dhammo me sāmikissaro. Dhammo dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Dhammassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi dhammasseva sudhammataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Dhammaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saddhammajo supaṭipattiguṇābhiyutto, Yoṭṭhabbidho ariyapuggalasaṅghaseṭṭho, sīlādidhammapavarāsayakāyacitto, vandāmahaṃ tamariyāna gaṇaṃ susuddhaṃ. Saṅgho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, tatiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Saṅghassāhasmi dāso va saṅgho me sāmikissaro, saṅgho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Saṅghassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ, vandantohaṃ carissāmi saṅghassopaṭipannataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Saṅghaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. Namo me sabbabuddhānaṃ uppannānaṃ mahesinaṃ, Taṇhaṅkaro mahāvīro, Medhaṅkaro mahāyaso, Saraṇaṅkaro lokahito, Dīpaṅkaro jutindharo, Koṇḍañño janapāmokkho, Maṅgalo purisāsabho, Sumano sumano dhīro, Revato rativaḍḍhano, Sobhito guṇasampanno, Anomadassī januttamo, Padumo lokapajjoto, Nārado varasārathī, Padumuttaro sattasāro, Sumedho appaṭipuggalo, Sujāto sabbalokaggo, Piyadassī narāsabho, Atthadassī kāruṇiko, Dhammadassī tamonudo, Siddhattho asamo loke, Tisso ca vadataṃ varo, Phusso ca varado buddho, Vipassī ca anūpamo, Sikhī sabbahito satthā, Vessabhū sukhadāyako, Kakusandho satthavāho, Koṇāgamano raṇañjaho, Kassapo sirisampanno, Gotamo sakyapuṅgavo ti. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ, taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto, so neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ, taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paribhutto, so yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Iminā puññakammena upajjhāyā guṇuttarā, ācariyūpakārā ca mātā pitā ca ñātakā, piyā mamaṃ suriyo candimā rājā guṇavantā narāpi ca, brahmamārā ca indā ca lokapālā ca devatā, yamo mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca, sabbe sattā sukhī hontu puññāni pakatāni me, sukhañca tividhaṃ dentu khippaṃ pāpetha vo mataṃ. Iminā puññakammena iminā uddisena ca, khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ. Ye santāne hīnā dhammā yāva nibbānato mamaṃ, nassantu sabbadā yeva yattha jāto bhave bhave. Ujucittaṃ satipaññā sallekho viriyamhinā, mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro dhammo nātho varuttamo, nātho paccekabuddho ca saṅgho nāthottaro mamaṃ. Tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. Arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Samayaṃ nasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi: Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Yo cāyaṃ Kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete te bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ. Jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ. Yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ. Yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi udapādi, āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi: yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ: etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa Aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti. Arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Samabhinimmitasāvudhantaṃ grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo galāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅ jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Saṃsimo brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bāhuhati buddha ma a u namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo. Buddhassa mānī mama buddhassa svāhom. Sampaṭicchāmi. เพ็ง เพ็ง พา พา หา หา ฤา ฤา Sampaṭicchāmi. Nāsaṃsimo brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā puñño mahālābho bhavantu me. Mite bāhuhati buddha ma a u namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo. Buddhassa mānī mama buddhassa svāhom. Sampaṭicchāmi. เพ็ง เพ็ง พา พา หา หา ฤา ฤา Sampaṭicchāmi. Nāsaṃsimo brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bāhuhati buddha ma a u namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo. Buddhassa mānī mama buddhassa svāhom. Sampaṭicchāmi. Sampaṭicchāmi. Nāsaṃsimo brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bāhuhati buddha ma a u namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo. Buddhassa mānī mama buddhassa svāhom sampaṭicchāmi. เพ็ง เพ็ง พา พา หา หา ฤๅ ฤๅ sampaṭicchāmi. Nāsaṃsimo brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bāhuhati buddhama a u. Namo buddhāya viradāyo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo. Buddhassa mānī mama buddhassa svāhom sampaṭicchāmi. เพ็ง เพ็ง พา พา หา หา ฤๅ ฤๅ sampaṭicchāmi. Nāsaṃsimo brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā mahālābho bhavantu me. Mite bāhuhati buddhama a u. Namo buddhāya viradāyo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo. Buddhassa mānī mama buddhassa svāhom sampaṭicchāmi. เพ็ง เพ็ง พา พา หา หา ฤๅ ฤๅ sampaṭicchāmi. Nāsaṃsimo brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bāhuhati buddhama a u. Namo buddhāya viradāyo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo. Buddhassa mānī mama buddhassa svāhom sampaṭicchāmi. เพ็ง เพ็ง พา พา หา หา ฤๅ ฤๅ sampaṭicchāmi. Nāsaṃsimo brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bāhuhati buddhama a u. Namo buddhāya viradāyo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo. Buddhassa mānī mama buddhassa svāhom sampaṭicchāmi. เพ็ง เพ็ง พา พา หา หา ฤๅ ฤๅ sampaṭicchāmi. Nāsaṃsimo brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bāhuhati buddhama a u. Namo buddhāya viradāyo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo. Buddhassa mānī mama buddhassa svāhom sampaṭicchāmi. เพ็ง เพ็ง พา พา หา หา ฤๅ ฤๅ Sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhan Rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Imāhaṃ bhagavā attabhāvaṃ tumhākaṃ pariccajāmi. ข้าแต่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอมอบกายถวายชีวิต แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานเทอญ Idaṃ puññaphalaṃ ผลบุญใด ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้บำเพ็ญแล้ว ณ โอกาสนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่เคยล่วงเกินมาแล้ว แต่ชาติก่อนก็ดี ชาตินี้ก็ดี ขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงโมทนาส่วนกุศลนี้ ขอจงอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้า ตั้งแต่วันนี้ ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพาน และข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้กับเทพเจ้าทั้งหลาย ที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า และเทพเจ้าทั้งหลาย ทั่วสากลพิภพ และพญายมราช ขอเทพเจ้าทั้งหลาย และพญายมราช จงโมทนาส่วนกุศลนี้ ขอจงเป็นสักขีพยาน ในการบำเพ็ญกุศล ของข้าพเจ้า ในครั้งนี้ด้วยเถิด และขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่ท่านทั้งหลาย ที่ล่วงลับไปแล้ว ที่เสวยความสุขอยู่ก็ดี เสวยความทุกข์อยู่ก็ดี เป็นญาติก็ดี มิใช่ญาติก็ดี ขอท่านทั้งหลาย จงโมทนาส่วนกุศลนี้ พึงได้รับประโยชน์ ความสุข เช่นเดียวกับข้าพเจ้า จะพึงได้รับ ณ กาลบัดเดี๋ยวนี้เถิด ผลบุญใด ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้บำเพ็ญแล้ว ณ โอกาสนี้ ขอผลบุญนี้ จงเป็นปัจจัย ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เข้าถึง ซึ่งพระนิพพาน ในชาติปัจจุบันนี้เทอญ Sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi.